פיין, אונז האלט מיר דא דף ה' עמוד ב', אונז האמיר א זייער א גרויסע בלאט, און פיין, ווי האלטן אונז? אונז האלט מיר, אונז זעמיר busy די לעצטע פאר טעג דיני ממונות בשלושה, so אונז ווייסן מיר שוין אז ס'דא א חילוק צווישן גזילות און חבלות, הודאות והלוואות. דאס דארף שלושה מיט מומחים, דאס דארף שלושה אן מומחים. so די הודאות והלוואות וואס אונז, אונזערע דיני תורה, לאמיר רעדן פון basically, רוב דיני תורה, רוב דיני תורה האנדלען, ער האט געבארגט, ער האט נישט צוריק געצאלט, ס'איז א שטר, ס'איז מזויף, ס'איז מודה במקצת, כופר הכל, יא דאס איז הודאות והלוואות. יעצט, איז אונז ווייסן מיר אז מומחים דארף מען נישט האבן פאר דעם. יעצט וויפיל דיינים דארף מען יא? מ'האט געזען ס'איז א מחלוקת, יעצט מען דארף דריי. מ'האט געזען אז ס'איז א מחלוקת צו מען דארף דריי מדאורייתא, ווייל תלתא אלהים שטייט אין די פרשה, אדער צוויי און איין מוסיפין לעמוד אחד. ס'איז געווען גראדע א שיטת רבי וואס האט געהאלטן מ'דארף פינף, אבער דאס איז נישט אינגאנצן דאס. אבער נאכדעם איז דא א שאלה, ס'איז געווען א שיטה, מ'האט געזען רבי אחא בריה דרבי עקיבא זאגט מדאורייתא איז איינס אויכעט גוט. נאר די רבנן האבן מתקן געווען דריי, מאיזה סיבה שיהי'. און אין די שמועס זענען מיר אונז געווארן introduced א שיטת שמואל, און די שיטת שמואל איז אז שניים שדנו דיניהם דין. גופא אמר שמואל, שניים שדנו דיניהם דין אלא שנקראו בית דין חצוף. so, שניים שדנו דיניהם דין, so first of all אונז ווייסן מיר אז שמואל האלט זיכער נישט אז מדאורייתא דארף מען האבן דריי מומחים, און די רבנן האבן אוועקגענומען די מומחים אספעקט שבו, אוודאי שמואל האלט מדאורייתא איז איינס אויכעט גוט, ווייל ווען שמואל האלט ווען אז דריי איז מדאורייתא איז שניים שדנו אוודאי אין דין אין דין. און שמואל האלט אזוי ווי רבי אחא בריה דרב איקא אז בצדק תשפוט עמיתך שטייט אין די פסוק א לשון יחיד אז אפילו איין דיין איז אויכעט גוט. איז אויב איין דיין איז גוט צו צוויי דיונים זענען גוט. נאר וואס נאר ס'הייסט א בית דין חצוף. חזל האבן מתקן געווען דיני ממונות בשלושה. דו ביסט געקומען, דו זאגסט דו ביסט גוט גענוג, דו ביסט קלוג גענוג אז דיך האט מען נישט געמיינט, איז דו ביסט א מחוצף. עס איז שניים שדנו. יעצט יתיב ר' נחמן וקאמר להא שמעתא, איז איתיביה רבא לר' נחמן. ר' נחמן האט פארגעלערנט די הלכה פון שמואל, פרעגט אים רבא, ס'איז דא א משנה שפעטער אז אפילו שניים זכאין ושניים חייבין ואחד אומר איני יודע יוסיפו הדיינים. ס'איז דא דא א בית דין. איז let's play it out. ס'איז דא א בית דין, ס'איז דא דין תורה. צוויי זאגן זכאי, אדער איינס זאגט חייב אדער vice versa. ס'איז דא א majority פון צוויי, וואס איז די הלכה? two against one, איז די הלכה איז whatever די צוויי זאגן, חייב פטור whatever זיי זאגן. וואס איז אויב די minority געבט נישט קיין decisive opinion? די minority זאגט איני יודע. וואס איז דעמאלטס? איז דעמאלטס האסטו נישט קיין רוב. ווייל רוב, אפילו עס איז, meaning אזוי, אפילו צוויי האלט די majority opinion איז דא א consensus, אבער אויב די אנדערע זאגט איני יודע איז נישט דא דא קיין, קענסט נישט, איז נישט דא, נישט דא קיין fight, ווייל ער האט ארויסגעטשעקט, און, און, איין מינוט, פשט אזוי, א פסק דארף מען פסק'נען מיט דריי דיינים, וואס מיינט דריי? זיי אלע דריי דארפן נישט agree ען. מכריע זיין two against one איז אויך די הכרעה. אבער two against zero, ווען איינער זאגט איני יודע פשט ער טשעקט ארויס. איז אויב ער טשעקט ארויס האסט נישט קיין דריי, האסט א פראבלעם. וואס טוט מען? לייגט מען צו נאך דיינים און מען הייבט אן די negotiations נאכאמאל, און דאס מיינט יוסיפו הדיינים. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. דו זאגסט אז שניים שדנו דיניהם דין. איז אויב אזוי, דו האסט יעצט א בית דין פון דריי, יעצט איך פארשטיי אז אונז פסק'נען אז מען דארף האבן דריי לכתחילה, נאר אויב דו שמואל האלטסט אז בדיעבד איז צוויי אויכעט גוט, איז פארוואס לייגסטו צו? אונז האמיר אנגעהויבן מיט דריי, ס'האט זיך נישט אויסגעשטעלט דריי, איז איז מיט צוויי, מאך צו, לייגט מען צו נאך צוויי דיינים יעצט, און מען הייבט אן מיט א הרג, וואסערע מין הרג, פארוואס, וועם פעלט עס אויס? אין אנדערע ווערטער, בשלמא בכלל דריי איז מעכב, און איינער זאגט איני יודע נישטא קיין דריי נאר דא צוויי דארפסטו צולייגן, פארשטיי איך. אבער אויב דו זאגסט דריי איז נישט מעכב, עס איז נאר א לכתחילה'דיגע זאך, איז אונז האבן געטון די לכתחילה, יעצט נישט דא וואס צו טון, איינער זאגט איני יודע האט ער אויסגעטשעקט, וואס זאל ער טון? מאכן משוגע נאכאמאל negotiations פארוואס? דאס פרעגט די גמרא. איז דאס פרעגט רבא, איתיביה רבא לר' נחמן, אפילו שניים זכאין ושניים חייבין, ואחד אומר איני יודע, יוסיפו הדיינים. ואי איתא ליבוק כשניים שדנו. זאגט די גמרא ניין. לעולם אוודאי, צוויי לכתחילה קומען דן זיין ביסטו גערעכט, אבער דא שאני התם דמעיקרא אדעתא דתלתא יתבי, הכא לאו אדעתא דתלתא יתבי. דא איז מען געקומען מאכן דא א נארמאלע סטענדערט דין תורה, א דין תורה מיינט דריי דיינים, וואס מיינט דריי דיינים? צוויי פון דריי. תלתא יתבי מיינט אונז, ווען אונז צוויי זענען געגאנגען דין תורה זענען אונז געגאנגען על דעת, אונז גיימער האבן א פסק פון דריי דיינים. אפילו נישט די same. א פסק פון דריי דיינים מיינט whatever די rules פון א בית דין פון דריי דיינים איז וואס הכרעה מיינט. אונז זעמיר נישט געגאנגען דא פסק'נען מיט צוויי דיינים. און ממילא דו קענסט נישט יעצט זאגן okay יעצט אז ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט יעצט גיימיר גיין. און וועגן דעם אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס און ס'איז דא נאר איינער זאגט איני יודע גיימיר צולייגן. ווייל אונזער דין תורה האבן אונז געוואלט אזוי ווי ס'איז טאקע לכתחילה צו מאכן מיט דריי. פיין. איז נישט קיין קשיא. איתיביה רבי שמעון בן גמליאל אומר, הדין בשלושה פשרה בשניים. אז דין. איז בשלושה, דין מיינט די law, די letter of the law, meaning ווען ס'איז דא א דין תורה וואס איז געבויט אויף דין דעמאלטס דארף מען דריי דיינים, און א פשרה איז גענוג צוויי דיינים. יעצט ויפה כח פשרה מכח הדין, און א פשרה האט א מעלה איבער א דין, ששניים שדנו בעלי דינים יכולים לחזור בהם, ושניים שעשו פשרה אין בעלי דינים יכולים לחזור בהם. meaning נארמאל קוקט מען אן אז א דין האט א העכערע באר ווי א פשרה, און וועגן דעם כאילו א דין איז מער חמור. אבער בעצם די flip side איז אז אמאל גייט זיין א פשרה וואס איז מער חמור. פארוואס? ווייל אויב ס'איז דא צוויי דיינים וואס האבן געמאכט א דין, און איז נישט קיין דין, און ממילא האט נישט קיין שום תוקף, און ממילא אויב איינער וויל קען ער צוריק ציען, בעצם דארף מען אפילו נישט צוריק ציען ס'איז גארנישט מיט נישט, אבער מצד שני אויב צוויי דיינים האבן געמאכט א פשרה איז דעמאלט די פשרה האט א תוקף, און וועגן דעם די פשרה איז binding אפילו עס איז נאר געווען צוויי דיינים. יעצט למעשה, פארגעס פון די פשרה א מינוט, וואס שטייט דא? ס'שטייט דא אז שניים שדנו בעלי דינים יכולים לחזור בהם, אז צוויי דיינים וואס האבן געמאכט א דין תורה איז אויס, ס'איז גארנישט, ס'איז שטותים, נישט קיין דין תורה. יעצט שמואל האט דאך געזאגט פארקערט. יעצט איי זאגן וכי תימא פליגי רבנן עליה דרבי שמעון גמליאל. איז זאגט די גמרא והאמר רבי אבהו שניים שדנו לדברי הכל אין דיניהם דין. again, וואס שטייט דא? דא אין דער ברייתא שטייט, פאר דער ברייתא, וואס זאגט שמואל? אונז ווייס מיר, לאמיר צוריק גיין פאר שמואל. אונז ווייס מיר אז לכאורה איז דא דא א מחלוקת תנאים. אויב דיני ממונות איז בשלושה מדאורייתא, אדער מדאורייתא אפילו איינס אויכעט גיט עס נאר א לכתחילה אז מ'דארף האבן דריי. און אונז האבן געזען שמואל נעמט אן שניים שדנו דיניהם דין. און אונז האבן געזען דף בית עמוד בית רבי אבהו נעמט אן שניים שדנו אין דיניהם דין. ס'האסט א מחלוקת צוויי אמוראים, רבי אבהו און שמואל. צי שניים שדנו דיניהם דין אדער שניים שדנו אין דיניהם דין. איז by the way, שמואל וואס האלט שניים שדנו דיניהם דין גייט האלטן אז איינס אויך, דו האסט נישט דא קיין חילוק צווישן איינס און צוויי ווייל ס'איז אדער דריי אדער נישט דריי. איז איז דא א מחלוקת רבי אבהו און שמואל צו מיט דער צו בדיעבד שניים שדנו דיניהם דין אדער נישט. איצטער, אונז האמיר שיטת רבי שמעון גמליאל וואס זאגט קלאר שניים שדנו אין דיניהם דין. יא ער זאגט דאך וואס די חידוש שניים דין א פשרה אז א פשרה וואס צוויי האבן געמאכט האט א תוקף, א דין וואס צוויי האבן געמאכט האט נישט קיין תוקף. לויט שמואל שניים שדנו דיניהם דין איז נישט נקרא בית דין חצוף. איז אויב צוויי דינים האבן געמאכט יעצט פיין. איז עס איז נישט קיין קשיא אויף שמואל, ווייל שמואל קען אייביג זאגן, אזוי האלט רבי שמעון גמליאל, אבער די רבנן זענען חולק אויף אים, און ממילא רבי שמעון גמליאל זאגט טאקע שניים שדנו אין דיניהם דין, אבער יאך האלט ווי די חכמים, און די חכמים זאגן שניים שדנו אין דיניהם דין. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין ווייל רבי אבהו זאגט אז לדברי הכל אין דיניהם דין, זאגט די גמרא שכוח, איז די אנדערע טיעם, רבי אבהו איז דאך, רבי אבהו איז דאך דער וואס האלט אז שניים שדנו אין דיניהם דין, אוודאי גייט ער זאגן אז רבנן חולקים אז אין רבנן חולקים רבי שמעון גמליאל. אבער שמואל וואס האלט אז שניים שדנו דיניהם דין, ער גייט זאגן אז אז די חכמים זענען חולק על שמואל. דאס איז גמרא גברא גברא קא רמית, פרעגסט מיך קשיא ווי רבי אבהו אויף שמואל? איז דאך פשוט רבי דאס איז literally שיטת רבי אבהו. שיטת רבי אבהו איז אז שיטת חכמים איז אז שניים שדנו אין דיניהם דין, אבער שיטת שמואל איז דאך אז שניים שדנו דיניהם דין איז נישט בית דין חצוף, און ער גייט זאגן אז אוודאי רבי שמעון גמליאל האלט שניים שדנו אין דיניהם דין, אבער יאך האלט ווי די חכמים און די חכמים זאגן אז שניים שדנו דיניהם דין, און אויב אזוי זעמיר אלץ גוט איז אלץ וואויל געוואלדיג. ריווער. אמר רבי אבהו, so ביז יעצט האבן מיר געדילט מיט שמואל, איז אזוי, רבי אבהו זאגט שניים שדנו דיני ממונות לדברי הכל אין דיניהם דין. יעצט דאס דארף מען כאפן די statement דא. רבי אבהו זאגט נישט נאר אז שניים שדנו אין דיניהם דין. ניין רבי שמעון גמליאל פשוט, רבי שמעון גמליאל זאגט עס אליין, אבער אפילו לחכמים. יעצט די גדלות אין דער statement איז אז ס'איז אזוי ווי היינט כ"א כסלו טאקע, ס'איז דא ס'איז דא א חילוק צווישן זאגן אה היינט איז שוין יא היינט איז טאקע שוין די נעקסטע טאג, אז ס'איז דא אזוי ס'איז דא ס'איז דא וואס זאגן אז מיין רבי איז גערעכט, נאכדעם איז דא אז יעדער איז מודה אז מיין רבי איז גערעכט, דאס איז א צווייטע גאנצע צוויי ס'איז א גאנצע אנדערע נושא יא, סתם ס'איז דא ווייניג וואס וואס גייען מיט די מ'דארף עס appreciate ן. הא? דאס זאג איך. איז פשט אזוי, ס'איז דא אמאל וואס זאגט אים א רבי גערעכט, נאכדעם איז דא איינער וואס זאגט יעדער איז מודה, יעדער איז מודה, פרעג זיי, יא? דאס זאגט רבי, די חידוש פון רבי אבהו איז נישט אז ער זאגט אז שניים שדנו אין דיניהם דין, ער זאגט ווייל שמואל האלט אויך אז ס'איז דא אזא שיטה אז שניים שדנו אין דיניהם דין, ס'איז רבי שמעון גמליאל, יא? נאר וואס? נאר די חילוק, די חידוש איז זיך צו קענען אויפשטעלן און זאגן כולי עלמא מודה אז שניים שדנו אין דיניהם דין, יעדער האלט ווי מיך, פיין דאס איז א חידוש. גיימער ווייטער, איז דא גמרא איתיביה רבי אבא לרבי אבהו. דן את הדין, זכות החייב, חיבת הזכאי, טומאת הטהור, טהרת הטמא, מה שעשו עשו משלם מביתו, איז דאס א משנה וואס מ'האט נעכטן געזען? וואס שטייט דא? דא שטייט אז אויב, וואס איז, וואס, די סוגיא, עס איז א קליינע סוגיא דא פון אפאר שורות אין גמרא, אין חושן משפט, סימן כ"ה, אריינקוקן אין סימן כ"ה, ס'איז א ריזיגע, בעיקר ש"ך, ממש די most enjoyable סימנים איך האב אמאל געלערנט אין חושן משפט, סימן כ"ה, די ש"ך. מורא'דיג. די שאלה איז וואס געשעט ווען א דיין מאכט א mistake? וועלכע mistakes איז ער liable? וועלכע דיין איז liable? פאר וועלכע מינע mistakes? Beautiful beautiful סימן, אין any case, דאס איז די שאלה דא. דא רעדט מען פון א דיין יחיד, יא? דן את הדין, איין דיין, ער האט געמאכט א mistake, דן את הדין זכות החייב חייב את הזכאי טומאת הטהור טהור את הטמא. So דער ער האט בטעות געזאגט איינער איז שולדיג טויזענט ווען ער איז נישט שולדיג, ער האט געזאגט איינער איז פטור פון צאלן ווען ער איז געווען חייב, ער האט געזאגט אז עפעס איז טמא און דערווייל איז עס געווען טהור, און ממילא יעצט האט מען עס מטמא געווען. בקיצור, ער האט געמאכט כל מיני mistakes וואס האבן געקאסט מענטשן אסאך געלט. און די הלכה איז מה שעשו עשו. זיין פסק האט א תוקף פון א פסק. דאס מיינט אז יענער געבליבן חייב יענער געבליבן פטור. נאר וואס? נאר משלם מביתו. דער דיין איז מחיוב צו צאלן פאר דעם וואס ער האט בא'עוול'ט. So לאמיר זאגן, ענק זענען געקומען אין דין תורה, און דער דיין זאגט אז דו ביסט שולדיג צו צאלן פאר אים טויזנט דאלער. יעצט, דו קענסט prove ן אז איך האב געמאכט א mistake. אין הלכה. יעצט איז זייער א שווערע זאך צו טון. וואס? ס'האט נישט דעם, דו קענסט prove ן אז איך האב געמאכט א mistake, meaning מיט די information וואס איך האב געהאט. דו קומסט צוריק צו מיך. דו קומסט צוריק צו מיך און דו prove סט איך האב געמאכט א mistake. יעצט, וואס טוט מען דעמאלטס? So, די הלכה איז אז דו ביסט ווייטער אים שולדיג צאלן טויזנט דאלער. נאר איך דארף דיך צאלן טויזנט דאלער. איך בין חייב ווייל איך האב דיך בא'עוול'ט. דינא דגרמי one o one, פיין, ס'איז נישט יעצט די נושא. יעצט, ערשט לאמיר focus ן אויף די most זייטיגע נקודה דא, און דאס אז מ'רעדט פון א דיין יחיד. מ'רעדט דא פון איין דיין, דן את הדין, איין דיין! יעצט, דן את הדין, רבי אבהו זאגט, יעצט, דאס איז נישט קיין פראבלעם ווען דו זאגסט אז ס'איז א מחלוקת. ווייל ווען דו זאגסט א מחלוקת איז דאס גייט לויט איין מאן דאמר. רבי אבהו לאזט נישט קיין פלאץ פאר מחלוקת. רבי אבהו זאגט לדברי הכל אין רב, נישטא קיין שיטה וואס האלט אז ס'איז גוט. נישטא קיין שיטה וואס האלט אז ס'איז גוט. זעהסט דאך דא מה שעשו עשו משלם מביתו. אויב דו האלטסט אז שניהם שדוני איין רעים דין און קל וחומר איינס, איז אויב אזוי איז דא גארנישט געשען. לאמיר זאגן איך זאג דיך ביסט אים שולדיג טויזנט דאלער, דו מאכסט אזוי און דו גייסט ווייטער. איז מיט דעם אז מה שעשו עשו איז דאך פארקערט. זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן דקיבלי עליה. אז צוויי אירע זענען געקומען צום דיין און זיי זאגן אים, רבי לעבן, אפילו על פי הלכה האסט נישט קיין רעכט אונז צו פסק'נען, אבער אונז האבן דיך זייער ליב אלס א דיין, ביסט א ארנטליכע גראדע מענטש, און אונז ביידע ווילן אז דו זאלסט דא פסק'נען. און אויב אזוי, יעצט איז האט ער א תוקף, האט אויטאריטעט, יעצט האט נישט אויטאריטעט מצד זיין מצד זיין עצמו, again, לויט די מאן לויט שמואל לאמיר זאגן, א דיין וואס האט, לאמיר זאגן א סמיכה, איז א מומחה לרב, whatever איז, איז ער מצד עצמו האט אויטאריטעט צו פסק'נען, און זיין פסק האט א תוקף מצד עצמו. דא, אויב איך האלט שניהם שדוני אין רעים דין, ער האט נישט גארנישט מצד עצמו, אפילו אפילו יהושע בן נון בעצמו קען נישט אליין פסק'נען. אה, דאס פרעגט די גמרא. נו, וואס איז זיי האבן מקבל געווען? זיי האבן מקבל געווען, איז האט עס א תוקף. זאגט די גמרא, יאך אמאי משלם מביתו. איז אויב אזוי, אויב דו האסט מיך מקבל געווען, איז וואס דארף איך צאלן? זאגט די גמרא, דאמרי ליה דיינות לן דין תורה. ווייל זיי זענען אנגעקומען צו דעם יחיד, און זיי זאגן, די צוויי בעלי דין זאגן אים חוץ, אונז וויל מען דו זאלסט דא, אונז זענען דיך מקבל אלס א דיין, אבער דער פסק זאל זיין א פסק, דער פסק זאל זיין whatever ס'וואלט געווען על פי דין תורה. יעצט אויב ער איז מסכים, אויב ער איז מסכים צו צו גיין מיט דעם, אויב ביידע, אויב meaning סיי די בעלי דין און סיי די דיין זענען מסכים אויף די סיסטעם, איז אויב אזוי גייט ער זיין responsible אויב ס'איז נישט דין תורה. איז אוודאי גייט עס האבן א תוקף ווייל די בעלי דין האבן אים געגעבן די תוקף, אבער ער גייט דארפן צאלן ווייל זיי האבן אים געזאגט דאס איז דין תורה. אמר ליה רב ספרא לרב אבא. לאמיר אריינגיין אביסל טיפער דא. דער דיין האט געמאכט א mistake. וואסערע מינע mistake האט ער געמאכט? דטעה במאי. וואסערע mistake האט ער געמאכט? אילימא דטעה בדבר משנה. א אפענע משנה. ער האט פארפאסט א משנה. יעצט איז דא די גמרות שפעטער, ס'איז נישט נאר א משנה, ס'איז א אפענע, אויב ס'איז א אפענע זאך, לאמיר זאגן קומסט היינט צו א דיין, איז אפענע סימן אין שולחן ערוך, אין חושן משפט, ס'איז א אפענע ש"ך, א אפענע ט"ז, א אפענע סמ"ע, יא meaning ס'איז אפענע נושא כלים אין שולחן ערוך. דאס הייסט א טעה בדבר משנה. א טעה בדבר משנה איז נישט נוגע. א טעה בדבר משנה מיינט אז עס האט נישט קיין, ס'איז נישט, ס'איז נישט legitimate גענוג בכלל אז ס'זאל הייסן א mistake. ס'איז גארנישט. ס'איז not, it's not legally binding. אוודאי איז עס א mistake, אבער ס'איז אזא גרויסע mistake אז אז ס'האט נישט קיין שום תוקף. ס'איז אזוי ווי איינער זאגט אז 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 די הלכה למשל ביי א זקן ממרא, א זקן ממרא וואס זאגט אז ס'נישטא קיין מצוות תפילין מן התורה איז נישט קיין זקן ממרא. פארוואס? האסט גארנישט געזאגט בכלל. יא? א זקן ממרא מיינט אז חזל זאגן אז ס'דא אז ס'דא פיר פרשות אין תפילין, און איך זאג ס'דא פינף פרשות אין תפילין, אה, דו ביסט א מענטש וואס איז א פראבלעם פאר די סיסטעם. אבער איז דא איינער וואס זאגט נישטא קיין מצוות תפילין מן התורה, האסטו גארנישט געזאגט. Right? So דא, דער דיין האט גע'פסק'נט. אויב האט ער געזאגט קעגן א אפענע משנה, איז עס האט נישט קיין שום גארנישט. עס קען נישט זיין אז א דיין איז מחיוב צו צאלן, ער דארף נישט צאלן! ער דארף נישט צאלן ווייל ווייל יענער דארף נישט מקיים זיין דעם פסק, ס'איז גארנישט. וואס? So זיין דין איז נישט קיין דין. זיין דין איז נישט קיין דין, יענער דארף נישט מקיים זיין אויף יענעם, מקיים געווען איז זיין אייגענע פראבלעם, ס'האט גארנישט מיט מיך. א טעות בדבר משנה, נישט פון דעם רעדט מען. עס קען נישט זיין ואמר רב ששת, אמר רב, אמר רב אסי, טעות בדבר משנה חוזר. אלא מוז מען זאגן די טעות בשיקול הדעת. ס'דארף זיין, ער האט נישט טועה געווען אין דבר משנה, ער האט טועה געווען בשיקול הדעת. זאג מיר היכי דמי בשיקול הדעת, וואס איז א mistake אין שיקול הדעת? אמר רב פפא, כגון תרי תנאי ותרי אמוראי דפליגי אהדדי ולית מהלכתא לא כמר ולא כמר וסגן דאמר ליה דחד מינייהו וואס ליה ועבד כי ידע היינו שיקול הדעת. זאגט די גמרא אז ס'מיינט אזוי, ס'נישט דא קיין אפענע משנה, אבער ס'איז דא א מחלוקת תנאים, אדער א מחלוקת אמוראים, אדער ביידע. און נאכדעם איז דא א גמרא פון צוויי בלאט לאמיר זאגן, און די גמרא איז דן לויט איינע פון די שיטות. so דא זעסטו ס'איז דא כללי הפסק. כללי הפסק זאגט דאך אז אונז ווייסן מיר ווי די סוגיא גייט, מען האנדלט נישט אויף צוויי בלאט אין א שיטה, ביסט גערעכט ס'שטייט נישט, לאמיר זאגן איינער פסק'נט בית שמאי, איז נישט נוגע, איינער וואס פסק'נט ווי רבי עקיבא מחביריו וואס איז אקעגן די פסק, איינער וואס פסק'נט ווי אביי במקום רבא, דאס איז טעות בדבר משנה. אבער נאכדעם איז דא וואס ס'שטייט נישט, און ס'איז נישטא קיין אפענע הלכה דאס, נאר מ'זעט די סוגיא גייט אויף א געוויסע direction און יעדער דיין אין his right mind וואס קען לערנען גייט מכריע זיין אזוי ווי די סוגיא פון די גמרא. דא קומט א דיין און ער פסק'נט פארקערט. so דאס שטייט נישט אפן. so אויב ס'שטייט נישט אפן האט עס א תוקף, ס'האט א פסק, ס'האט א מקום. איז אויב אזוי, נאכאמאל, ס'האט אזוי ווייט א מקום, אז ווען דו גייסט ווייזן פאר די בית דין, דו גייסט גיין צו דריי תלמידי חכמים אין שטאט, און די דריי תלמידי חכמים זאגן דער רב איז א עם הארץ, ווייסט נישט ווי מען לערנט, און דו גייסט נעמען דער רב אין די תורה, און דו גייסט זאגן, הער מיך אויס, קוק אלע רבנים אין שטאט זאגן דא, אז די סוגיא דעלמא גייט נישט ווי דו פסק'נסט, און to the extent אז ס'איז א mistake. ס'איז נישט פשט אז מ'קען דרייען מיט די נאז. ס'איז זיכער א mistake ווייל זעהסט דאך אז די סוגיא דשמעתא גייט פארקערט. אבער ס'איז נישט גענוג א mistake אז מ'זאל קענען זאגן אז ס'שטייט נישט אז ס'שטייט בפירוש. so אזא mistake וועט די דיין דארפן צאלן, אבער די פסק וועט בלייבן. זאג מיר לימא כתנאי. די ענין וואס מ'האט געזעהן פריער וועגן די די צוויי דיינים, דריי דיינים לימא כתנאי. ביצוע בשלושה דברי מאיר וחכמים אומרים פשרה ביחיד. פשרה ביחיד. פשט איז אזוי. ביצוע מיינט א פשרה, מען גייט נוצן די ווארט אסאך. יעצט, דא גייט מען רעדן וועגן פשרות. so לאמיר גיין אביסל ווייטער נאכדעם וועלן מיר אריינגיין אביסל מער אין פשרות. so דא זאגט, דא שטייט אזוי, וויפיל דיינים דארף מען האבן צו מאכן א פשרה? איז ר' מאיר זאגט מען דארף האבן דריי, די חכמים זאגן מען דארף האבן איינס. סברוה האלט די גמרא אזוי, כולי עלמא מקשינן פשרה לדין. אז פשרה דארף האט די זעלבע סיסטעם ווי דין, און ממילא מאי לאו בהא קמיפלגי, מר סבר דין בשלושה, און היות דין בשלושה איז אויב אזוי פשרה בשלושה, מר סבר דין בשניים, ס'הייסט שניים שניים ביחיד, whatever די זעלבע זאך, נישט דריי, און וועגן דעם האלט ער אז א פשרה איז אויך בשניים. זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא דין בשלושה. יעדער האלט דין בשלושה, והכא בהא קמיפלגי, מר סבר מקשינן פשרה לדין, מר סבר מקשינן פשרה לדין, ניין, זאגט די גמרא ניין. כולי עלמא מודה אז דין תורה דארף זיין דריי, די שאלה נאר איז, א פשרה איז דאס די זעלבע זאך ווי א דין אדער נישט? זאגט די גמרא לימא תלתא תנאי, לימא תלתא תנאי בפשרה. אפשר איז דא דריי שיטות תנאים בנוגע פשרה, ווייל דא האבן מיר יעצט געזען one און three, יא? קוק אריין אין די ברייתא, ר' מאיר זאגט דריי, די חכמים זאגן יחיד. קוק צוריק צו עמוד ב', איז שטייט אונטן די ברייתא רבי שמעון גמליאל זאגט, פשרה בשניים. איז אויב אזוי אונז האבן מיר א שיטה אז פשרה איז ביחיד, פשרה בשניים, פשרה בשלושה. זאגט גמרא, ס'דא דא דריי שיטות בנוגע פשרה? איז לימא תלתא תנאי בפשרה, מר סבר בשלושה, מר סבר בשניים, מר סבר ביחיד. אמר רב אחא בריה דרב איקא, ואיתימא רבי אמי בר שלמיא, מאן דאמר תרי אפילו חד נמי. דאס איז בעצם וואס איך האב געזאגט א מינוט צוריק. ס'איז בעצם בדרך כלל נישט דא עכט קיין חילוק צווישן איינס און צוויי. דריי איז א נייע זאך, ווייל דריי איז דאך די די מחלוקת און דאס. אבער איז זאג מיר ניין. דער וואס זאגט צוויי איז אפילו חד נמי. והא דקאמר תרי כאחד ליהוי ליה סהדי. די סיבה פארוואס די מענטשן, פארוואס מען זאל לכתחילה גיין צו צוויי במקום איינס, ווייל לאמיר זאגן ער גייט צו איינס, און די דיין זאגט, די דיין געבט א פשרה, און איך קום זאגן עס איז קיינמאל נישט געווען אזא פשרה, נאר ווען מען גייט צו צוויי, און די צוויי האט א תוקף, פשרה בשניים, אויב איך האלט פשרה בשניים, איז דעמאלטס, לאמיר זאגן ער מאכט א פשרה, און איך האב נישט ליב די פשרה און איך גיי אוועק און איך פייף אן, איז אויב אזוי, איז דא דא די צוויי דיינים וואס האבן געמאכט די פשרה, זיי זענען עדות אז עס איז געווען דא א פשרה און זיי קענען עס enforce ן. נישט זיי קענען עס enforce ן, זיי קענען קומען און זאגן עדות אין בית דין אז דא איז געווען צוויי מענטשן וואס איז געווען דא א פשרה און מ'גייט enforce ן די פשרה. זאגט גמרא אמר רב אשי שמע מינה פשרה אין צריכה קנין. ס'מוז זיין פשרה נישט צריכה קנין. דאס זאגט דעתך צריכה קנין איז אז א פשרה כדי א פשרה זאל האבן א תוקף אז אונז צוויי זענען געקומען אין די תורה אז די פשרה וואס בית דין גייט האבן גייט מאכן האט האט א תוקף, עס actually איז binding, פארדעם דאס איז binding אן דעם וואס דו מאכסט א קנין. דו דארפסט נישט מאכן קיין קנין צו agree ען. ניין, דאס איז די שאלה. די שאלה איז צו מען דארף אויך אז דו זאלסט מאכן א קנין מוותר צו זיין אויף דיינע זכותים על פי דין תורה, צו די פשרה אדער נישט. זאגט די גמרא, ס'מוז זיין אז מ'דארף נישט קיין קנין, דו זאגסט דארט צריכא קנין למאן דאמר צריכא תלתא למה לי, למאן דאמר צריכא תלתא למה לי תסגי בתרי וליקני מיניה. זאגט די גמרא, ס'מוז זיין פשרה אין צריכא קנין. פארוואס? ווייל אויב צריכא קנין וואס דארף מען דריי? פארוואס זאל זיין א שיטה מ'דארף דריי בכלל? לאז אפ דריי, זאל קומען צוויי עדים, און די אויב פשרה דארף anyway א קנין, meaning אזוי, אויב א פשרה איז נישט binding אויף מיך אן דעם וואס איך האב געמאכט א קנין מוותר צו זיין אויף מיינע זכותים, אדער צו צאלן מער ווי איך בין עכט מחיוב צו צאלן ווייל דאס איז די פשרה, אויב איך דארף מאכן די קנין anyway, איז נעם אוועק די גאנצע בית דין פון דא, זאל זיין צוויי עדים וואס האבן געזען אז איך האב געמאכט א קנין אז whatever פשרה מ'גייט מאכן בין איך מסכים, און finished, און אויב אזוי בין איך מחיוב ווייל איך האב געמאכט א קנין. איז אויב אזוי פון דעם אז מ'מוז האבן דריי דיינים, מוז זיין אז פשרה אין צריכה קנין. ווייל אויב פשרה צריכה קנין דארף איך נישט קיין דריי דיינים, איז צוויי עדים גענוג. זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט אמת. הלכתא פשרה צריכה קנין, און אפילו אויב ס'איז דא דריי דיינים דארף עס אויך א קנין. זאגט די גמרא תנו רבנן, כשם שהדין בשלושה, כך ביצוע בשלושה. אזוי ווי א דין תורה דארף האבן דריי דיינים, אזוי אויך א פשרה דארף האבן דריי דיינים, אבער נגמר הדין, אי אתה רשאי לבצוע. אבער אזוי, פשט אזוי. אזוי ווי, by the way, סתם אזוי, מענטשן, און איך, מען דארף זיצן אין די תורה נישט צו לאנג דאס צו פארשטיין, איז דא א גרויסע טעות וואס רוב מענטשן וואס קומען אין די תורה מיינען, און דאס איז אז ווען איינער איז גערעכט דארף ער מאכן א פשרה, און מענטשן האבן א גרויסע טעות אין דעם, מענטשן מיינען אז ווען איך בין גערעכט איז וויל איך נעמען מיין case all the way, און ווען זיי מאכן א mistake איז אז זיי קענען נישט קיין שולחן ערוך, זיי כאפן נישט אז דווקא ווען דו ביסט גערעכט לוינט זיך פאר דיך צו מאכן א פשרה, ווייל א פשרה איז אז די דיינים זעהן וואס די אמת איז און ווי די case גייט, און ממילא, meaning בעצם וואס די ריכטיגע זאך, און זיי מאכן א פשרה קרוב לדין. די פראבלעם איז אז נישט אייביג ווען דו ביסט גערעכט ביסטו הלכה'דיג גערעכט. ווייל נישט אייביג די document וואס דו האלטסט, וואס דו האלטסט אז דאס קענסטו צו walk in the park, אסאך מאל איז גארנישט ווערט. נאר איז אזוי, אויב דו גייסט גיין מיט דין און דו גייסט קומען זאגן איך וויל דווקא דין און נישט קיין פשרה, איז דעמאלטס האסטו א מיליאן דאלערדיגע paper ביי דיך אין דיינע אויגן וואס legally אפשר דאס, און די תורה גייט מען עס ווארפן אין garbage. און און אין א פשרה די paper ווערט 900,000 דאלער, און אין דין תורה די paper ווערט גארנישט. פארשטייסט? וועגן דעם אויב דו ביסט גערעכט מאך א פשרה. און עס איז א וויכטיגע זאך צו וויסן. Anyway. וואס? יא יא, אבער נישט אייביג איז זענען זאכן, נישט אייביג איז דיין proof וואס דו האסט א proof פון על פי הלכה, that's all. תנו רבנן, כשם שהדין בשלושה כך ביצוע בשלושה. אזוי ווי א דין איז מיט דריי דיונים אזוי אויך א פשרה דארף האבן דריי דיונים. נגמר הדין, אבער אויב די פסק איז over, איז דעמאלטס אי אתה רשאי לבצוע. נאכדעם וואס בית דין האט גע'פסק'נט אז פלוני איז חייב און פלוני איז פטור, דעמאלטס טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרה ווייל דעמאלטס איז גניבה צו מאכן א פשרה. Meaning, בית דין קען נישט געבן פאר די בעלי דין אן impression אז מען גייט יעצט מאכן א פשרה, אדער קען נישט פאדערן א פשרה אויב מען האט שוין גע'פסק'נט. אויב מען האט גע'פסק'נט איז גע'פסק'נט. יעצט אזוי ווי בית דין זאל אריינקומען ביי דיך אינדערהיים און זאגן געב דיין געלט פאר יענעם. אויב מען האט נאכנישט גע'פסק'נט דעמאלטס איז איין זאך, אבער אויב מען האט שוין גע'פסק'נט דעמאלטס טאר מען שוין נישט מאכן א פשרה. יעצט גייען מיר זעהן דא זיבן שיטות אפשר אדער מער וועגן פשרות. לאמיר זעהן ווי ווייט מיר קענען אנקומען. איך וויל אנקומען ווי ווייטער פארשטייט זיך לאמיר זעהן רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר אסור לבצוע מען טאר נישט מאכן קיין פשרות. וכל הבוצע הרי זה חוטא. א דיין וואס פאדערט א פשרה איז א חוטא. פארוואס? ווייל די גאנצע institution פון פשרה איז א פוילע זאך. זאג מיר, זאג, גיי מיט די דין. דיין דזשאב אלס דיין איז, יקוב הדין את ההר. דו דארפסט גיין אויסצאפן די דין, figure it out. פשרה איז א lazy זאך. דו ווילסט נישט, דו ווילסט נישט קויפן קיין שונאים, אדער דו ווילסט whatever, וועגן דעם מאכסטו פשרות. מ'טאר נישט מאכן קיין פשרות. מ'דארף גיין מיט די דין all the way. נישט נאר דעם, כל המברך את הבוצע, ווייסט מ'גייט אין שטאט און מ'זאגט, אה, יענער דיין, ער איז גוט, ער מאכט גוטע פשרות. דאס איז די, די מענטש אין די גאס אין די מקווה, די טארסט נישט זאגן אז יענער מאכט גוטע פשרות, ווייל you're feeding into this corrupt system און דאס איז א געפערליכע זאך, הרי זה מנאץ, ועל זה נאמר בוצע ברך נאץ השם, איינער וואס בענטשט די בוצע, איינער וואס בענטשט די וואס מאכט פשרות נאץ השם, איז איז רייסט אונטער די אייבערשטער, איז מנאץ די אייבערשטער, ווייל אלא וואס דארף מען טון, יקוב הדין את ההר. שנאמר כי המשפט לאלהים הוא, די אייבערשטער איז דין, און דין באלאנגט צו די אייבערשטער וועגן דעם דארף מען גיין all the way, וכן משה היה אומר יקוב הדין את ההר, יעצט דאס זאגט שוין נישט ער אליין, רבי אליעזר בן אשר רבי יוסי הגלילי, ווייל דא שטייט די אנדערע זייט אויך, משה רבינו געהאלטן יקוב הדין את ההר, אבל אהרן אוהב שלום ורודף שלום המשיב בשלום אדם לחבירו, שנאמר תורת אמת בפיו ועל נצוץ עוזו, בשלום ומישור הולך דברי רבי מאיר שמעון. So דא האסטו בעצם א מחלוקת משה און אהרן. וואס איז די מחלוקת? צו יקוב הדין את ההר, אסור לבצוע, מ'דארף גיין מיט דין all the way, און אהרן זאגט ניין, אהרן מאכט פשרות, יעצט, ס'קען זיין אז ס'איז יא א ראיה, ווייל אהרן איז נישט קיין דיין. אהרן קען מאכן פשרות ווייל ער איז נישט קיין דיין. איז א מענטש אין די גאס, איז אדרבה, מביא שלום און נאך חברים און נישט לשלום זיין תורה כנגד כולם, no problem. אבער. א דיין טאר נישט מאכן קיין פשרה, קען זיין דאס איז די ווארט פון די גמרא, משה רבינו איז א דיין, ער איז דער שופט, ער קען מאכן פשרות, אהרן הכהן איז א כהן, איז א וואוילער איד, איז א הייליגער צדיק, איז שלו ומי שראה לחיטי, ורב מאיר שמעון און אין א קירוב school קען מען גיין מאכן, קען מאכן פשרות, אבער אין בית דין טאר מען נישט מאכן קיין פשרות, דאס איז שיטת רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי. רבי אליעזר אומר, no שייכות, אבער רבי אליעזר גייט צוריק צו די פסוק פון בוצע ברך נאץ השם, הרי שגזל סאה חיטים וטחנה ואפאה והפריש ממנה חלה, איינער וואס האט גע'גנב'עט חיטים, און ער האט עס געמאלן, און ער האט עס געבאקן, און איז א מרץ אויכעט, ווייל זעסט דאך ער האט געבאקן פאר פאר ער האט גענומען חלה, נארמאל נעמט מען חלה פאר מען באקט, איז ואפאה והפריש ממנה חלה, כיצד מברך, וועלכע ברכה זאל ער מאכן אויף הפרשת חלה? זאג מיר איינס מברך, אין די מנאץ מאך נישט קיין ברכה, יא ווען דו קומסט פרעגן די רב וועלכע ברכה זאלסט מאכן אויף חזיר, מאך נישט קיין ברכה, ווער דיך ווען ביסט א מאך נישט איינס מברך אין די מנאץ, ווען דיין ברכה איז א חירוף וגידוף, דיין גאנצע ברכה די אייבערשטער ווילסט נישט שטערן, ווייל זה נאמר בוצע ברך נאץ השם, איינער וואס גנב'עט און נאכדעם מאכט ער א ברכה איז נאץ השם. א דריטע זאך וואס מיינט בוצע ברך נאץ השם, ר' מאיר אומר, לא נאמר בוצע אלא כנגד יהודה, שנאמר ויאמר יהודה אל אחיו מה בצע כי נהרוג את אחינו, אז יהודה איז די בוצע, וואס הייסט? ווייל ער האט געזאגט מה בעצם וועלכע געלט קען מען מאכן פון פארקויפן אונזער ברודער לעצטע וואכעדיגע פרשה וכל המברך את יהודה און איינער וואס קאמפלימענט יהודה אוי יהודה האט געראטעוועט יוסף ניין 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 הרי זה מנאץ ווייל זה נאמר בוצע ברך נאץ השם יהודה האט נישט געטון די ריכטיגע זאך יהודה וואלט געדארפט ראטעווען יוסף ווען יהודה האט געזאגט מען זאל פארקויפן האט דאס איז געווען די שיעור לעצטע וואך יהודה האט נישט געטון די ריכטיגע זאך מען קוקט אן יהודה האט געראטעוועט יוסף יהודה האט נישט געראטעוועט יוסף יהודה האט פארקויפט זיין ברודער צו slavery ווען ער האט אים געקענט ראטעווען און ממילא דו זעסט די ברודערס פאלגן דיך און זאג אים זאל נישט פארקויפן דו זאגסט נישט דו זאגסט מה בצע, וואסערע געלט קענען אונז פארדינען פון פארקויפן פון אונזערע ברידער שטארבן? אוי, אונז גיימער גארנישט פארדינען אויב ער שטארבט, וועגן דעם מען טאר נישט קאמפלימענטן יהודה, כל המברך את יהודה הרי זה אינו מנאץ. פיין. back to אונזער סוגיא. אונזער סוגיא איז אז די אז אז רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי האט געזאגט אסור לבצוע, מען טאר נישט מאכן קיין פשרות, און איינער וואס מאכט א פשרה איז געפערליך און מען טאר אים אפילו נישט קאמפלימענטן. קומט רבי יהושע בן קרחה, רבי יהושע בן קרחה זאגט ניין מצוה לבצוע, פארשטייט זיך יעדע זאך איז אדער די גרעסטע מצוה אדער די גרעסטע עבירה, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט, אונז גיימיר זעהן א שיטה דא אז אינצווישן, אבער דערווייל האמיר אונז אסור לבצוע, מצוה לבצוע, פארוואס? שנאמר אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם, אז מ'זאל פסק'נען אמת און משפט שלום, א משפט פון שלום, פרעגט ער א basic קשיא, ווי קען דאס זיין משפט שלום, ווייל במקום שיש משפט אין שלום, במקום שיש שלום אין משפט. meaning, דו ווילסט איך, וואס פאדערט די אייבערשטער פון מיך? א משפט אדער א שלום? איך קען נישט טון ביידע די זעלבע צייט. א משפט גייט מיינען, איינער גייט צאלן דא צען מיליאן דאלער פאר די צווייטע, די גאנצע שטאט וועט רעדן און שטינקן און שמועסן, עס איז נישט הוגן. איז דו ווילסט איך זאל מאכן שלום אדער ווילסט איך זאל מאכן א משפט? אלא איזה משפט שיש בו שלום, הווי מזה בצוע. וועלכע משפט איז דא אין דעם שלום? א משפט פון פשרה. וכן בדוד הוא אומר, ויהי דוד עושה משפט וצדקה, דוד האט געמאכט משפט וצדקה, והלא כל מקום שיש משפט אין צדקה וצדקה אין משפט. ס'איז דו ווילסט צדקה אדער דו ווילסט משפט, what are you ordering, דו קענסט נישט האבן ביידע. אלא איזה משפט שיש בו צדקה, הווי מזה בצוע. אבער, ס'איז דא א אנדערע וועג פון לערנען די פסוק, עס איז אן תנא קמא, אז דן את הדין וזיכה את זכאי וחייב את החייב ורשע את חייב עני ממון. אז וואס וואס זאל מען זעהן אז ס'איז דא א דיין וואס פסק'נט, איז meaning, ס'איז דא א אנדערע מהלך פון זאגן משפט וצדקה. און דאס איז אז די דיין זעהט אז די עני איז חייב צו צאלן. so פארשטייט זיך יעדער איינער וויל אייביג אז די רייכע מענטש זאל פארלירן די געלט, אזוי וויל יעדער איינער, יא דאס איז דאך די ultimate פראבלעם פון די underdog, יעדער, everyone is rooting פאר די underdog, וואס זאל מען טון אז דער עני צו אלע צרות איז דאך א גנב, און ממילא דער עני וואס נעבעך יעדער איינער ווייסט האט נישט קיין ברויט צו עסן, איז שולדיג, ער האט גע'גנב'עט געלט פון רוטשילד, און ער איז שולדיג צו צאלן פאר רוטשילד 10,000 דאלער, פארשטייט זיך דער דיין קען נישט זאגן בע בע בע, נישטא אזא זאך, ער דארף צאלן דארף ער צאלן, און וואס זאל מען טון? דאן איז הנזק איז חייב וחיוב איז חייב ורשע איז חייב עני ממון ושילם לו מתוך ביתו, און דער דיין נעמט ארויס 10,000 דאלער און ער זאגט פאר די עני, נאך די תורה פארשטייט זיך, גיי צאל אים. איז הרי זה איז דאס meaning אזוי, אויב אונז גיימיר נישט האלטן מצוה לבצוע, גייען אונז זאגן אז דאס איז פשט אין די פסוק פון משפט וצדקה, זה משפט וצדקה, איין מינוט, משפט לזה, וצדקה לזה, משפט לזה שהחזיר לו ממון, וצדקה לזה ששילם לו מתוך ביתו. וואס זאגסטו? וואס מיינט א פשרה ווען איינער גנב'ט פון איינעם געלט? אין יעדע דין תורה איז זיין א מקום, אין הכי נמי, ס'איז דא, ס'איז דא cases בית דין נישט מאכט קיין פשרה, 100 פראצענט, דו מיינסט בית דין מאכט א פשרה יעדע case? נאר ווי איז דא א פשרה א קרוב לדין אז בית דין מאכט א פשרה, ווי נישט נישט חלילה, איינער וואס א גנב און ער האט געגנב'ט פון יענעם געלט און איז א דאס, ניין בית דין נישט מאכט קיין פשרה, אבער דיני תורה rarely זענען אזוי black and white, נארמאל איז דא אסאך gray area, און דארט דארף מען מאכן א פשרה. איז אזוי, קשה ליה לרבי, האי לכל עמו, לעניים מיבעי ליה. meaning, לויט דיך וואס דו זאגסט, די מעשה וואס דו האסט יעצט פארציילט, meaning אזוי, אונז האבן שוין געהאט צוויי מהלכים צו דרש'ענען די פסוק פון דוד האט געמאכט א משפט וצדקה. איינס איז געווען א פשרה, און איינס איז געווען אז ער האט געגעבן פאר די ארעמאן. די רבי האט נישט ליב די ארעמאן פשט, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז נישט א צדקה לכל עמו, ער האט געמאכט א צדקה פאר ארעמע לייט. וועגן דעם זאגט די רבי א אנדערע פשט, אף על פי שלא שילם מתוך ביתו, זהו משפט וצדקה, משפט לזה וצדקה לזה, משפט לזה שייך לממונו וצדקה לזה שייך לגזלן מתחת ידו. די צדקה איז האט א אנדערע תירוץ רבי. רבי זאגט אז ווען ווען מען ווען מען פסק'נט ווען בית דין פסק'נט אז דו דארפסט צאלן פאר יענעם געלט און דו צאלסט אים, בית דין האט געטון מיט דיך א צדקה. פארוואס? ווייל יעצט איז שוין נישטא קיין גזילה ביי דיך דיין. ביז יעצט דיין ביסטו געווען א גנב. ביז יעצט ביסטו א שרעקליכע מענטש. און אלע שלעכטע זאכן וואס שטייט אויף א גנב. און א גנב איז דאס ארגסטע, און וועגן בית דין האט דיך געזאגט אז דו דארפסט צאלן, און מיט דעם האט בית דין האט דיך מחייב געווען, בית דין האט געמאכט א משפט, און בית דין האט פון דיך ארויסגענומען 1000 דאלער, בית דין דיך געטון א טובה, ווייל יעצט האסטו נישט קיין גניבה אינדערהיים, און יעצט האסטו א ריינע שטוב. רבי שמעון בר מנסיא אומר. יעצט גייען מיר ווייטער אין די פשרות, אונז האבן געהאט אסור לבצוע, מצוה לבצוע, יעצט זאגט רבי שמעון בר מנסיא אזוי, שניים שבאו לפניך לדין, צוויי קומען צו א דיין, עד שלא תשמע דבריהם, אוי משתשמע דבריהם ואי אתה יודע להיכן הדין נוטה. דו אלס א דיין איז אזוי. יעצט רבי שמעון מנסיא לכאורה איז חולק אויף די תנא קמא. פאר מ'האט געזען צו מצוה לצוהר צו אסור לבצוע האט מען געזען אז פאר גמר דין קען מען מאכן א פשרה. נאך גמר דין טאר מען נישט מאכן א פשרה. דאס איז לכאורה די ערשטע שיטה. די ערשטע שיטה אין די ברייתא האט נישט געגעבן קיין opinion צו א מצוה אדער עבירה, אבער ער האט געזאגט ווען מען מעג מאכן א פשרה. ער האט געזאגט פארדעם, פאר גמר דין קענסטו מאכן, נאך גמר דין טאר מען נישט. ווען איז גמר דין? גמר דין איז די gavel, פלוני אתה חייב פלוני אתה זכאי. נאכדעם איז גניבה צו מאכן א פשרה. רבי שמעון מנסיא זאגט אנדערש. רבי שמעון מנסיא זאגט אזוי, די חברה קומען אריין אין בית דין, די דיין פילט איז אזוי. די דיין קען זאגן גלייך off the bat, חברה איך האב ליב צו מאכן פשרות. ווי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, איך האב ליב צו מאכן פשרות. איז ווילסט א פשרה? איז איך איך וויל א פשרה. number one. number two, די ער האט שוין געשריגן זיין case, ער האט שוין געשריגן זיין case, די דיין האט נאכנישט אדורכגעטון די negotiations. דעמאלטס קען מען נאך מאכן, קען די דיין פאדערן א פשרה. אבער אויב די דיין זעט שוין די momentum, ער זעט ווי די case גייט, דעמאלטס איז כאילו די דיין ווייסט שוין ווער איז חייב און ווער איז פטור, און ס'איז ענדליך צו די תנא צו די ערשטע תנא קמא אבער ס'איז נאך מער חמור. תנא קמא זאגט נאר אים האט עס געזאגט, ער זאגט אז די רגע דו זעסט שוין ווי ס'גייט, איז די דיין דזשאב אלס א דיין איז צו זאגן וואס די הלכה איז, און דו טארסט שוין נישט מאכן קיין פשרה. דאס זאגט ער. שניים שבאו לפניך לדין, עד שלא תשמע דבריהן, ביז דו האסט נאכנישט געהערט די טענות, או משתשמע דבריהן האסט געהערט זייער טענות ואי אתה יודע להיכן הדין נוטה, דו ווייסט נישט ווי די momentum איז, אתה רשאי לומר להם צאו ובצעו. דעמאלטס קענסטו זאגן לאמיר מאכן א פשרה, אבער משתשמע דבריהם, אבער דאס גייען זיי זאגן ואתה יודע להיכן הדין נוטה, אי אתה רשאי לומר להם צאו ובצעו שנאמר, פוטר מים ראשית מדון ולפני התגלע ריב נטוש, אז מים, מים איז מחלוקת, פוטר מים ראשית מדון, אז אויב דו קענסט עס אפשטעלן קענסט עס נאר אפשטעלן אנהייב פון די מדון, אנהייב פון די fight, און לפני התגלע הריב, פאר ער געט out of control, נטוש, קענסטו עס אפלאזן, קודם קודם שנתגלע הריב אתה יכול לנטשו, נתגלע הריב אי אתה יכול לנטשו, דו קענסט עס נאר סטאפן ווען while you're ahead, אבער איינמאל די ריב איז שוין out אין open, איינמאל דו ווייסט שוין להיכן הדין נוטה, דעמאלטס קענסטו שוין נישט נוטש זיין, אמר שניים. ריש לקיש אמר, שניים שבאו לדין, אחד רך ואחד קשה. צוויי בעלי דינים קומען, איינס א שווערע בחור, און איינס איז א געלאסענע מענטש. עד שלא תשמע דבריהם אויב משתשמע דבריהם ואי אתה להיכן הדין נוטה, פאר דו ווייסט וואס די case איז, איז דעמאלטס איז אתה רשאי לומר להם אינו נזקק לכם. פארוואס? שמא נתחייב חייב ונמצא חזק רודפו. meaning דא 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 א אונטערוועלטניק אין שטאט. יא, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען דא איינער אין שטאט וואס אך און וויי א דיין האט געפסקנט קעגן אים, די גאנצע וועלט וועט זיין צעטלעך, וועט זיין פאשקעווילן, status, ווער ווייסט וואס וועט זיין אויב א דיין האט פסקנט קעגן אים, יא? יעצט, איך בין א דיין, ער קומט צו מיך אין די תורה, איך זע אים אריינוואקן אין די טיר, זאג איך אים, זייטס געבענטשט, איך check ארויס. דאס מעג איך טון. פארוואס? ווייל איך איך האב דאך אויך א לעבן, איך האב דאך אויך א ווייב און קינדער, און איך דארף נישט איך דארף איך דארף נישט די headache. אבער איינמאל מען איז שוין אין די דין תורה, און דו ווייסט ווי די case גייט, און דו ווייסט אז דו גייסט פסק'נען קעגן יענע אונטערוועלטניק, דעמאלטס איז דא א לאו אין די תורה לא תגורו מפני איש, דיין דזשאב איז לא תגורו מפני איש, דו דארפסט האבן א backbone, און אויב דו האסט נישט קיין backbone ביסטו ביסטו די פראבלעם מיט די זאך, נישט יענע אונטערוועלטניק, דו ביסט די פראבלעם. און דאס איז נאר איינמאל דו ווייסט אז יענער איז שולדיג, פאר דו ווייסט יענער איז שולדיג זאגסטו אים איך זוך נישט אין דעם די גאנצע case, אבער איינמאל דו ווייסט דעמאלטס איז די פראבלעם, לאמיר זען אינווענדיג, ריש לקיש אמר שניים שבאו לדין אחד רך ואחד קשה, עד שלא תשמע דבריהם משתשמע דבריהם ואי אתה יודע להיכן הדין נוטה, אתה רשאי לומר להם אינו נזקק לכם. קענסט ארויס טשעקן פארוואס שמא נתחייב חזק ונמצא חזק רודפו, אבער משתשמע דבריהם ואתה יודע להיכן הדין נוטה, אי אתה יכול לומר אינו נזקק לכם דעמאלטס טארסטו שוין נישט זאגן שנאמר לא תגורו מפני איש. רבי יהושע בן קרחה אומר מנין לתלמיד שיושב לפני רבו, א תלמיד זיצט פאר זיין רב וראה זכות לעני וחוב לעשיר, ער זעט אז די עני האט א האט א הארה אז אפשר די עושר, די powerful מענטש וואס קיינער זוכט נישט צו זאגן שלעכטע זאכן קעגן, איז ער איז wrong. מפני שלא ישתוק, איז אפילו איינער וואס זיצט אין די זייט, איז די תלמיד זאל אויכעט זאגן עפעס, ווייל לאמיר זאגן קען זיין איינער האט מורא צו זאגן קעגן די עושר, שנאמר לא תגורו מפני איש, נישט נאר די דיין. אפילו נישט, anyone, לא תגורו מפני איש, דו זעסט אז די עושר איז נישט גערעכט, רוף דיך אן. רבי חנן אומר לא תכניס דברכם מפני איש. לא תגורו, ער לערנט אפ אז אז זאלסט נישט איינזאמלען, meaning זאלסט נישט איינזאמלען דיינע ווערטער, זאלסט ארויסגעבן מפני איש אין front פון א אין front פון א א bully. לאמיר זען נאך א מינוט. ויהיו עדים און אייביג זאלן עדים וויסן את מי הם מעידים, אויף וועם זיי זאגן עדות, meaning ער בעצם זאגט אז עדים זאגן עדות נישט נאר אויף די בעלי דין, נאר זיי זאגן עדות אויף די אייבישטער אליין, meaning די אייבישטער אליין איז בעצם די בעל דין, לפני מי הם מעידין, און פאר וועם זיי זאגן עס, און מי עתיד ליפרע מהם, שנאמר ועמדו שני אנשים אשר להם מריבה לפני השם, אז די גאנצע זאך איז לפני השם, און כאילו זיי זאגן עדות אויף די אייבישטער אליין, און און וועגן דעם דארף מען זיין זייער careful, ויהיו דיינים יודעים את מי הם דנים, וועם ביסטו דן, דו ביסט דן נישט נאר דעם, דו ביסט דן די אייבערשטער, און לפני מי הם דנין, אין front פון וועם, און מי עתיד ליפרע מהם ווער גייט צאלן שנאמר אלקים נצב בעדת אל, די אייבערשטער זיצט אין יעדע בית דין שטיבל, די אייבערשטער איז דארט, די אייבערשטער איז די בעלי דין, און ממילא, וכן בשופט יאמר ויאמר אל השופטים הראו מה אתם עושים כי לא לאדם תשפטו כי לה'. די אייבערשטער איז די דיין, די אייבערשטער איז די עד, די אייבערשטער איז אין אלע זייטן דא, און ממילא זאלסטו וויסן what's at stake. שמא יאמר הדיין מה לי בצער הזה, וואס דארף איך די headache, איך check ארויס, איך זוך א אנדערע דזשאב. תלמוד לומר ועמכם בדבר משפט, ניין, אלה דיינים מה שאני רעדט, ועמכם בדבר משפט, די אייבערשטער פאדערט נישט פון דיך, ווער ווייסט וואס, די אייבערשטער פאדערט פון דיך אז based אויף די information וואס דו האסט to the best of your ability, זאלסטו פסק'נען וואס דו קענסט פסק'נען. יעצט פסק'נען, אונז גיימיר דא stop ן ממש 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 אינמיטן א שיעור.